Tau lub tsheb dhau tso mas nyaj, lub tsheb los ntawd thiab ne. Nyob tej kub thiab lawm. Tsav na. Pem no seb os. Saib pem no seb os. Saum roob tau tuaj twm os. Ceev faj lawm. Nplawm ob teg lawm. Lom zem kawg yog. Xauj puas kub. Cuag nraum pob cag lwj xwb mas ces yog. Khav saib tsis khuab nws twm me no mas txog roob tau xwb tsis thev maum nyuj no thiab os. Twm thev. Tej puas kub thiab xwb yog. Lom zem kawg, lom zem kawg. Ces saib tsis khuab niam npav qhuas roob tau xwb mas tsis thev mus niag nyuj no na ces hais na. Tau ntawm pob cag xwb. Saib tsis khuab kiag. Nws lub pliaj tsis pub ntaus yooj yim kiag thiab tiag. Nws paub tshem tes os. Khav xuas roob tau ntau twm ntau li ntau pob cag nrov npawj nrov npawj xwb mas. Cov no tshwj kab kav xwm, ob yawg kav xwm khov khov thiab. Nag hmo kav xwm twb tias ua zoo tsam no tej luag no, tsam no kav xwm tus lawv luag ntag na. Koj phom lawm xwb na. Heev tas tas cov no. Tuaj tuaj tsis laib yuav muab npav zawm plab xwb no, cov yawg no. Cov no pab yuav tshwj kab cuam tes nroog ntag na. Npaj no pab yawg Tshwj Kab caum tes nroo lawm ntag. Npaj no mas ntxiab kub twm lawm tiag tiag lauj npaj no. No hauv pliaj xwb, tau ntsws xwb ces. Txoj qaum hlua mas qaum hlua kiag mas. Ne. Tau ntsws. No tau ntsws xwb. Qaum hlua kiag, txoj qaum hlua. Yog hlua ntau ntau saud. Saum roob ntag. Tsis tso tej ntxiv. No mas lom zem kawg lauj. Cuaj txhiab tawm rau no yog Tshwj Kab na. Ua yus, neeg ntawd txog dej mas ntub peb cov xov tooj zoo kawg.